Unya, magkapeta na naman maski mapali. Ating Pikes Coffee yung kaya katamo nga pili. Bayo kalungub keng friendship gate at chuya mo keng kaili. Lungub tanaw uling keng kilwalas ng kapali. Kalub mo ng karimlaing aircon, pwede kang magparimla sagli. Potang marimla na ka, ilupilupan may kapeng mapali. Makarina naman kasi nung tinambay ka kay bate na kamansali. Kening gilid as nung karakal tinape ka ng balang mamili. Kaya ring may kape, sali ka bangating kang pasalubong king kaya kang pamanuli. As nung karakal drink, saya ko balo, naning pilinan ko. Nandin bisa ko mong magkape ngeni, ikwa akong melito. Kape na papin siguro, tsaka ako nalatakman ken pa magbalik ko. Deni nga kakit yung areni, buri ko laman rugong ikwento. Pota pisamot-samot ko, sakit naman nga tiyan ko. Pero metong muing kanakong asigurado. Ing kalinisan da keni, garantisado. Ting gilid dakit yoreng karelang panadero. Kaya rin tinaping maka-display, fresh la sigurado. Agad naman din tanging order me, ing staff sinerve na, tsaka yamaili. Eda kalo pa kareng ngaliwang makakulami, sasali na ka bala mo ilapang makukulami. Nanano tapa, ilupantane kabang mapali. Pero pakakalale po ta mga kintalta mo labi. Kapampangan ka talaga nung makaninikaw gali. Adik king kape maski ing panahon mapali. Uy tasoy, metong yamin ka na ako nga sabi. Manyaman niya ing kape da kening Pikes Coffee. Mig take out kay palang lasanya, buri kay nga balo ing kayang lasa. Takman tane kabang mapali ya. Bache dim laya po tamila ko ya lasa. Sabi ko naman yaman niya. Pasok na pasok neman king kaya katamong panlasa. Ikit yun naman yung pogi mig 2 thumbs up ya. Huwa pala teke na yan ako mamagasa. Munta na ko mo Pikes Coffee karin ko maninaya. Pota ing forever you karin at chuya.